amores, ¿cómo están? Espero estén muy bien. El día de hoy les traigo una actividad muy divertida, pero primero vamos a cantar una canción. A ver, escuchemos. Pongamos mucha atención. A ver, escuchemos. Había una vez un barco chiquito. Había una vez un barco chiquito. Había una vez un barco chiquito que no podía navegar. Pasaron una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete semanas. Pasaron una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete semanas. Pasaron una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete semanas. Y el barquito que no podía navegar. Había una vez un barco chiquito. Había una vez un barco chiquitito. Había una vez un barco chiquito que no podía navegar. Barquito chiquitito, pobrecito. ¡Guau! ¿Ya se dieron cuenta en dónde estoy hoy? Hoy estoy en el océano. Y miren lo que tengo por acá. Son mis barcos. Y los barcos son transportes marítimos. A ver, pero vean. Necesito enumerar cada uno de mis barcos. A ver, ¿me ayudan a enumerarlos? ¡Sí! A ver, veamos qué número tengo por acá. Tengo el número 1. Este es el número 1. A ver, se lo voy a colocar por acá a mi barco. A ver, es el número 1. A ver, ¿qué otro número sigue? Es el número 2. Es el número 2. A ver, se lo voy a colocar por aquí a mi barco. A ver, ¿qué número sigue? ¡Oh! Es el número 3. El número 3. A ver, se lo coloco por aquí a mi barco. A ver. Me toca el número 4. Es el número 4. A ver, se lo coloco por aquí a mi barco. Tengo por último el número 5. Es el número 5. Se lo coloco por aquí a mi barco. Muy bien. A ver, repitamos los números. Tengo el número 1. Tengo el número 2. El número 3. El número 4. Y el número 5. Una última vez. Tengo el número 1, 2, 3, 4 y 5. ¡Guau! Espero te hayas divertido mucho con esta actividad. Te mando un gran beso. Adiós.